Na jo, Gott siene Jeschicht, biblische Lieren om Riem no, Kapitel 26. Vondoag hab wie wada een interessauntet Poat von de Jeschicht. Wie sent em Nieen Tastament, de Tiet von Jesus. Wie woaren vondoag räden von de Auferstehung. Wie woaren räden von de Woakj. Daut es de Woakj, dee bie dän Grauf. Daut latje Grauf, de Wajch no Emmaus, de groote Befoolunk, uk daut Himmelfoat. Soo, dise Dinja woa wie vondoag derchgonen en de Schreft, woa wie seenen, waut de Schreft ons lieren deit von dee. En Matäus Kapitel 27, Varsch 62. Aum näakjsten Dach, dee no däm Reedmoakjen folcht, vesaumelden sikj de Huagepriesta un de Farisäa bie Pilatus. Un soo, daut wia Reedmoakjsdach fa de Fasten, daut es just een Dach no daut, de Dach fa dän Dach foljen deed. Un Varsch 63 sajcht: Un säden: Herr, wie erinnern ons, daut dis Vefiera säd, aus hee noch läwd: No dree Doag woa ekj vom Doot oppstonen. Soo, dee han Angst wäajen dis Vefiera, wie sajen de Vefiera, wie weeten, daut wia nich een Vefiera, daut es ons Herr Jesus Christus. Daut es nich bloos, daut hee de Woarheit säd, hee es de Woarheit. Oba doch, dee, waut doa en de doodje Religion wieren, aules waut dee kunnen seenen, es daut, ooda dee dochten, daut wia een Vefiera. Varsch 64. Dan befäl nu, daut daut Grauf vesechat woat bat aum dredden Dach. Soo, dee wullen han, Pilatus sull daut Grauf vesechren, daut de Kjarpa doa nich wudd rutkomen. Daut siene Jinja nich en de Nacht komen am stälen. Soo, dee hauden werkjlich Angst, daut de Jinja wudden de Nacht en daut Grauf komen un de Kjarpa von Jesus stälen. Un dan, sorry, un dan toom Volkj sajen: Hee es vom Doot oppjestonen, un de latste Vefierunk woat oaja sennen aus de ieeschte. Soo, dee sajen hia, dee jleewen, daut hee wia een Vefiera. Un wan de Jinja nu wudden Jesus sienen Kjarpa stälen en de Nacht, dan woat de latste Vefierunk noch oaja sennen aus de ieeschte. Matäus 27, Varsch 65. Pilatus säd to an: Jie sellen eene Woakj haben, got han un vesechat daut, soo goot aus jie weeten. Soo, hee jeef de Huagepriesta un Farisäa nu Rajcht, toom de Soldoten krakjt sajen, waut dee sellen doonen. Un dee sullen doa bie daut Grauf woaken. See jinjen han un vesäajelden dän Steen un sechaden daut Grauf met een Woakj. Soo, dee deeden daut vesäajlen, een Säajel aunmoaken, een Wajch moaken, ekj weet nich krakjt, waut dee jedonen han, oba soo dee wudden kjennen seenen, wan eena wudd han dän Steen wajchjerollt un trigjjerollt, daut dee wudden seenen kjennen, un uk dan noch met Soldoten. Soo, dee wullen secha han, daut de Kjarpa von Jesus nich sull jestolen woaren en de Nacht. Matäus 28, Varsch 1. Oba aum Enj vom Sabat, aus de ieeschte Dach en de Wäakj aunbruak, kjeemen Maria Magdalena un de aundre Maria daut Grauf to seenen. Soo wada hia en de Schreft ha wie et gaunz kloa, daut Jesus, daut es dän ieeschten Dach en de Wäakj, de Dach no dän Sabat. Un soo, daut wia de Wäakjsabat, daut wia, de Sabat wia aum Sinowent. Un daut, de ieeschte Dach en de Wäakj es Sindach. Un Jesus wia aum Sindach oppjestonen. Soo, aun dän ieeschten Dach en de Wäakj, aum Sindach, kjeemen dee nom Grauf. Un dit es waut dee sagen. Un kjikj, doa passieed een grootet Ieedbäben, wiels een Enjel vom Herrn kjeem vom Himmel rauf, kjeem doa han un rold dän Steen von de Däa un säd: Kjikj, sad sikj doa bowen dol. Matäus 28, Varsch 3. Un sien Jelot wia soo aus Blitz, un sien Kjleet witt aus Schnee. Soo hee leet soo aus Blitz, soo aus Blitz bleksen deit, soo leet hee, soo docht wie dee. Ut Forcht fa am setteden de Wajchta un worden soo aus Doodje. Soo de Soldoten, waut doa oppaussen deeden, dee setteden doa soo un worden soo aus Doodje. Dee worden sikj bloos aun Hee jeschnäden un dee kunnen nich moven, soo Angst hauden dee. Un aus see säden, soo dit, de Frues nu aum Wajch no daut Grauf, un see säden to sikj unjarenaunda: "Wäa rolt ons dän Steen von dän Graufdäa wajch?" Dee wullen Jesus doa besorjen, dee deeden emma wada en dee Tiet, lang deeden dee proowen daut Kjarpa to entoschmäaren un soo waut, daut nich wudd to rikjen sennen un aul soo waut, un daut es waut dee nu wullen. Oba nu wundaden see sikj, woo woa wie dän Steen, dän Steen een Stekj rollen fa ons? Un aus see oppkjikjten, sagen see, daut de Steen wajchjerolt wia, wiels dee wia sea groot. Soo dee, wie sagen, daut es groota Steen wia wajchjerolt. Un see jinjen en daut Grauf nenn un sagen doa eenen jungen Maun to de rajchte Haunt setten, bekjleet met een langet wittet Kjleet, un see veschrocken sikj. Soo, see hauden Angst, see veschrocken sikj wäajen waut dee doa sagen. Hee oba säd to an: "Veschrekjt nich, jie sieekjen Jesus von Nazaret, dän Jekjriezichten. Hee es oppjestonen." Soo, hia, nu sent wie bie doa, nu sent wie bie de goode Norecht, bie daut baste Poat von dise gaunze Jeschicht, aus daut hee es oppjestonen. Un daut es soo sea wichtich, daut hee von daut Grauf oppstunt, oba uk fa ons enne Radunk. Wäajen, soo aus daut Reema räden, sajen, daut sajcht, wie sent met am toop jekjriezicht, met am toop begroft un met am toop oppjestonen. Un dee met am toop begroft sennen, wudd nuscht han jeholpen, wan doa nich eene Auferstehung wia. Wan Jesus von de Grauf oppstunt un wie en am nenjetauft sent, doa, soo daut ha wie daut eewje Läwen jekjräajen. Hee es oppjestonen, hee es nich hia. Kjikj no de Städ, wua see am hanjelajcht hauden. Soo, hee es oppjestonen, hee es nich hia. Kjikj hia, wua dee am hanjelajcht hauden, doa es kjeena. Oba got han, sajcht siene Jinja un Petrus, daut hee ver junt han jeit no Galiläa. Soo, Jesus woat ver junt no Galiläa gonen, ver de Jinja, ver see, de Jinja un Petrus. Doa woa jie am seenen, soo aus hee junt jesajcht haft. Soo, hee säd junt dise Dinja. Hee säd junt, daut hee wudd oppstonen. Un nu säd hee de Jinja, see sellen no Galiläa gonen un am doa träfen. Un see kjeemen vom Grauf trigj un vetalden de 11 aul dit un nu aul de äwaje. Sorry. Dee vetalden de 11 aul dit un nu aul de äwaje. Soo de 11 Jinja, doa sent je bloos 11, wäajen Judas sien Läwen jenomen haft. Un dee vetalden de 11 dit un de äwaje uk aula. Doa wieren mea, un doa waut an uk noch, waut Jesus uk nu foljen deed. Un äare Wieed schienen ver an soo aus Domheit. Un see jleewden an nich. Soo, soo lang haud Jesus met an jegonen, jeläft un Wunda jedonen ver an. Un soo väl mol haud hee vetalt von krakjt waut wudd passieren. Soo väl mol haud hee jesajcht, waut en daut Oole Tastament Schreft sajcht, un daut mott aula erfelt woaren. Un nu doch, nu sent see soo, ekj wudd sajen, soo bewekjelt en äare feelings, soo bewekjelt en äare emotional, waut doa nu aunjeit. Ons Heilaunt, ons Jesus, dee waut jekomen wia, om ons raden von de Reema, von de Religion, von whatever. See haben am jekjriezicht. Un see wieren soo bedrekjt en äare, waut see feelden, daut dee kunnen nich mea kloa denkjen, waut Gott, waut Jesus aules to an jesajcht haud. Johanes Kapitel 20, Varsch 3. Dan jinkj Petrus rut, de aundre Jinja, un de aundre Jinja, un see kjeemen nom Grauf. Soo dee, dit es en Johanes Breef, en Johanes, dee rät, hee wull dit von sikj selfst räden, hee rät bloos von de aundre Jinja. Ooda eensjemol von de Jinja, waut Jesus leeft. Soo rät hee von sikj selfst. Dee wist von, nä, dee twieweld nich aun daut, daut Jesus am leewen deed. Dee beid oba randen toop un de aundre Jinja rand verop. Soo Johanes rand verop. Busia aus Petrus un kjeem daut ieeschte nom Grauf. Un hee bukjt sikj nenn un sitt daut Lienzeich doa lijen. Hee jinkj oba nich nenn. Dan kjeem Simon Petrus hinjaraun un jinkj en daut Grauf nenn un sitt daut Lienzeich doa lijen. Un daut Schweetduak, daut opp sienen Kopp wia, nich biem Lienzeich lijen, oba besied, toopjewekjelt opp eene Städ apoat. Dan jinjen de Jinja wada no Hus. Soo, nu hauden dee daut selfst jeseenen, daut Grauf es ladich. Oba Maria stunt buten. Soo, Maria es dee uk, aus dee Petrus un Johanes no daut Grauf randen, Maria kjeem uk wada hinjaraun. Oba Maria stunt buten biem Grauf un hield. Un aus see nu hield, bukjt see sikj en daut Grauf nenn un sitt twee Enjel en witte Kjleeda sitten, eena biem Koppnenj un eena biem Feetnenj, wua Jesus sien Kjarpa jeläajen haud. Un dee säden to äa: Fru, wuarom hielst du? See sajcht to an: Wiels see haben mienen Harn wajchjenomen, un ekj weet nich, wua see am hanjelajcht haben. Aus see dit jesajcht haud, dreid see sikj trigj un sitt Jesus doa stonen, oba wist nich, daut et Jesus wia. Soo, see sitt doa een Maun, sitt Jesus doa, Jesus es doa, oba see wist nich, daut Jesus wia. Jesus sajcht to äa: Fru, wuarom hielst du? Wäm sieekjst du? See meent, daut wia de Goadna. Soo Maria docht, daut wia de Goadna. Un sajcht to am: Har, hast du am wajchjedroagen? Soo, see sajcht hia Har, oba see sajcht nich Har, soo aus see weet, daut Jesus es. To dee Tiet, besonda de Frues, dee, wan dee wullen een Maun ieren ooda, jo, am Ea wiesen, dee wudden emma han jesajcht Har, Lord opp Enjlisch. Un soo, wan et en de Wuat Gottes rät, wua dee sajen Har, dee sajen nich, soo aus wie vondoag wudden Har sajen to Jesus, dee es de Har äwa aule Harn, oba dee deeden daut toom Ea wiesen to Mana. Un soo see sajcht to dis Maun, waut see jleeft es de Goadna: Har, hast du am wajchjedroagen? Dan saj mie, wua du am hanjelajcht hast, un ekj woa am holen. Jesus sajcht to äa: Maria. Dan dreid see sikj om un säd to am: Rabboni, daut meent Liera. Soo Rabboni, daut wia een hebräisch Liera. Soo schwind aus Jesus sajcht Maria, dan wist see krakjt, daut dit es Jesus. Jesus sajcht to äa: Foot mie nich aun, wiels ekj sie noch nich noppjefoaren no mienen Voda. Soo aus wie haben ea von dit jerät, oba ekj well mie wada bloos een bät utdrekjen, waut de Hauptpunkt es doafäa. Jesus es, wia de Huagepriesta fa ons. Hee must daut Opfa, hee wia daut Opfa un hee wia uk de Priesta. Hee must daut Opfa nu rein nom Himmel brinjen. Hee kunn nich, soo aus een Huagepriesta kunn nich een dooden Kjarpa aunschieren, hee kunn, doa wieren dolle Dinja, waut hee nich kunn doonen, toom sikj selfst reinhoolen, toom en de heilichste Städ nengonen, toom daut Opfa jäwen fa de Kjinja Israel. Eemol daut Joa jinkj de Huagepriesta doa nenn. Daut wia werkjlich, daut wia nuscht, daut wia nuscht, daut wia bloos een Bilt von de Woakj, waut Jesus een Dach wudd doonen. Hee wudd nom Himmel foaren met sien ieejnet Bloot, toom onse Sinden betolen. Dee sien Bloot wort doa ver dän Voda utjegoten un daut wia, daut deed Gott tofrädstalen un dan wia de Sind betolt. Oba hee must daut doonen aus een reina Huagepriesta. Hee kunn nich een Sinda aunschieren, un Sinda kunn am nich aunschieren, waut hee dise Oabeit jedonen haud. Soo hee sajcht to Maria: Schia mie nich aun, wäajen ekj sie noch nich noppjefoaren no mienen Voda. Oba go no miene Breeda un saj an: Ekj foa nopp no mienen Voda un junen Voda, no mienen Gott un jun Gott. Halleluja. Kjikj, wie haben daut twee Dinja aun de Jebäd, waut Jesus haud. Hee bäd, daut de Jinja wudden eent woaren met am, soo aus hee eent wia met Gott, soo daut aule toop wudden eent sennen. Un ekj bäd nich bloos fa dee, ekj bäd fa aul dee, waut doa woaren aun mie jleewen derch dien Wuat. Soo, daut sent wie. Aul wie, waut daut Wuat Gottes haben jejleeft, daut Jesus werkjlich nich wia, daut hee onse Sinden haft betolt, daut wie sent en Jesus Christus nenjetauft un wie sent nu en am, wie sent jekjleet met Jesus Christus. Un soo, krakjt soo aus wan een Maun un Fru sikj befrieen, dee twee, daut twee Fleesch, daut woat een Fleesch. Krakjt soo, wan wie werkjlich von wada jebuaren sent, werkjlich de niee Jeburt erfoaren haben, dan sent wie een Jeist jeworden met Gott. Un soo, Jesus deed daut nu hia gaunz kloa moaken, hee säd: "Ekj foa nopp no mien Voda un jun Voda. Ekj foa nopp no mien Gott un jun Gott." Dit es waut sea wichtich es, oba wan wie dit loten nenbräakjen, daut ons Voda, de Voda waut em Himmel es, daut es krakjt soo sea ons Voda aus waut Jesus sien Voda wia. Daut es krakjt soo sea ons Gott aus Jesus sien Gott. Wan Jesus muak daut soo. Hee haft daut foadich jemoakt, daut dän sien Voda ons Voda es. Daut es waut sea wichtich, waut wie emma sellen aun denkjen. Lukas 24, Varsch 13. Un kjikj, twee von de Jinja jinjen aun dänselwjen Dach no een Darp met Nomen Emmaus, 60 Stadien von Jerusalem. Soo, wie haben von onjefäa 12 Kilometa von Jerusalem, wia daut, waut dise twee gonen deeden. Dänselwjen Dach, waut meent daut? Dänselwjen Dach aus Jesus oppstunt, dan wieren dise twee Jinja, dee wieren aum Wajch un dee vetalden doa. Un see unjahilden sikj unjarenaunda äwa aul dit, waut doa passieet wia. Un daut passieed, wäarent see metenaunda räden un äwaläden, nodad sikj Jesus selfst un jinkj met an. Oba äare Uagen worden jehoolen, soo daut see am nich kjanden. Soo Jesus muak secha, daut see am nich wudden kjanen, sajcht, jo, ekj weet nich krakjt waut hee deed, oba äare Uagen worden jehoolen, soo daut see am nich kjanden. Un hee säd to an: "Waut sent daut fa Wieed, dee jie unjarenaunda entuschten biem gonen? Un sent soo truarich, wuarom sent jie soo truarich?" Dan auntwuad eena met Nomen Kleopas un säd to am: "Best du de eensja Framda en Jerusalem, dee nich weet, waut doa en dise Doag passieet es?" De gaunze Jerusalem, de gaunze Omjäajent, dee rät von dit un dee vetalen von dit un eenje freien sikj von waut doa passieet es, aundre sent truarich, oba aule weeten von dit. Best du de eensja Framda en Jerusalem, waut nich von dit weet? Un hee säd to an: "Waut?" Un see säd to am: "Daut von Jesus, dän Nazareena, een Maun, dee een Profeet wia, majchtich en Wuat un Woakj, ver Gott un aul daut Volkj." Soo, dee wia majchtich, dee wia stoakj en Wuat un en Woakj. Dee deed Wunda, dee deed Menschen heelen, dee Blinje kunnen seenen, dee prädicht een Woakj, waut wie nich jewant wieren. Hee prädicht met Macht, met Woarheit. Un hee deed nich soo aus de Schreftjelieede un soo aus de Farisäa. Woo am onse Huagepriesta un Ferscht äwajäft haben, daut hee toom Doot veuadeelt un jekjriezicht wort. Dit weetst du noch nich? Dit sent dee aule 3 Joa trigj passieet, soo kort passieet, un best du de eensje Framda en Jerusalem, waut nich von dit weet? Wie oba hopten, daut hee dee wia, dee Israel raden sull. Wie hopten, wie hauden soone Hopninj un wie wieren läwendich met Hop, wäajen ons Rada wia jekomen. Wie hauden soo lang jeluat no dis Rada, un wie dochten, hee wia hia. Oba äwa aul dise Dinja es daut aul de dredde Dach, nodäm daut passieet es. Soo 3 Joa trigj haud hee ons Messias, ons Rada, de Sän Gottes, dee hauden ons Hop, hauden dee jekjriezicht, 3 Joa trigj, 3 Joa trigj. Un eenje von de Onse, soo eene von de Onse, eene von ons Jinja, jinjen nom Grauf un fungen daut Grauf soo, aus de Frues jesajcht hauden, oba am hauden see nich jeseenen. Soo, dise twee, dee weeten uk aul, daut de Frues hauden jesajcht, daut Grauf wia ladich, un dee wisten uk aul, daut waut Jinja wieren daut nu jeseenen, un wie hauden daut wada vetalt, jo, daut Grauf es ladich. Un noch emma haud hee nich befungen, noch emma kunn hee nich bejriepen, waut hia aunjinkj. Un wia noch truarich äwa dit aules. Un hee säd to an: O jie onvestendje un langsome Hoaten, aul daut to jleewen, waut de Profeeten jerät haben. Soo, dee wieren onvestendich un langsom em Hoat, toom jleewen, waut de Profeeten jerät hauden. Soo, must Christus dit nich lieden un en siene Harlichkjeit nengonen? Must Christus dit nich lieden un en siene Harlichkjeit nengonen? Daut sajcht Jesus dan. Wie weeten nich, daut Jesus es. Oba Jesus well äa Gloowen oppbuen. Un hee well nich, hee deit nich äa Gloowen oppbuen un bloos sajen: Hey, daut wia de Jesus. Un hee es oppjestonen un ekj sie doa. Daut es nich, waut hee well hia doonen. Un wie woaren seenen. Hee rät wieda. Un hee funk aun von Moses un aul de Profeeten un läd an aul de Schreften ut, waut am betroffen wia. Waut am betroffen. Soo, dit es de Hauptpunkt. Dit es daut, waut sea wichtich es, waut vondoag dän Dach sea weinich woat jedonen. Dit es krakjt de Uasoak, wuarom wie dise Jeschicht gaunz derchgonen. Dit es, waut Jesus deed, toom äa Gloowen oppbuen, daut hee de Christus wia. Hee jinkj nich bloos no dee un säd: Ekj sie dee. Waut hee deed, es hee brinjt daut Oole Tastament aun, kjikjt gaunz von Moses un aul de Profeeten, dee haben von dit jerät. Un soo, emma wada, ekj woa dolla un dolla jegrunt aun dise Idee, daut wan Menschen sikj werkjlich sellen nich bloos bekjieren, nich daut dee motten de gaunze Bibel kjanen, toom sikj bekjieren, oba toom werkjlich jegrunt sennen em Gloowen, mott wie daut Oole Tastament weeten, mott wie weeten, woo väl daut Oole Tastament krakjt von dise Dinja jerät haft. Un dit es, waut ons Gloowen woat stoakjen. Doawäajen woat de Herr selfst junt, soo daut es nu von Jesaja, dit sent, daut sajcht bloos en Niee Tastament, daut sajcht Jesus deed von Moses un de Profeeten un Psalmen, daut hee an lieed, waut de Schreft denkjen haud, waut aules wia jeschräwen von dis Jesus. Un daut sajcht hee nich, woone Schreften hee jebrukt haft, soo hia sent bloos waut Examples, waut Exempels von waut hee veleicht haft von jerät. Doawäajen woat de Herr selfst junt een Tieekjen jäwen. Kjikj mol, ne Junkfru saul schwanga woaren un een Sän jebuaren un saul sienen Nomen Immanuel nanen. Immanuel meent Gott es met ons. Dit wia Jesaja jeschräwen, daut ne Junkfru, waut kjeenmol es met een Maun toop jewast, woat schwanga, excuse me, woat schwanga woaren un woat een Kjint haben. Un sien Nomen woat Immanuel sennen. Un Immanuel meent Gott met ons. Mika, Kapitel 5, Varsch 2. Oba du, Betlehem Efrata, wan du uk kjlien best mank dusent von Juda, doch ut die saul dee nu mie, doch ut die saul dee no mie komen, waut en Israel een Rejiera woat sennen, wäms Utgonen aul wieren von oolt, von emma wäarent. Soo, wada noch eene Profezeiunk en Mika, ut die, soo, dis Profeet, hee rät no eene Staut en Israel, waut Betlehem jenant es. Sajcht, ut die, Betlehem. Du best eent von de kjliene Stauten en aul Juda, oba ut die woat eena komen, waut de Rejiera äwa Israel, waut ut Betlehem komen. Soo daut wia jeprofezeit, wua hee jebuaren wudd sennen, un daut wia aula jeschräwen, aula em Oolen Tastament. 5. Mose, Kapitel 18, Varsch 15. De Herr, dien Gott, woat die een Profeet oppwakjen, von medden mank die, von diene Breeda, eena soo aus mie, no am sell jie horchen. Soo, dit sent de Wieed von Moses. Excuse. Daut es en 5. Moses jeschräwen. De Herr, dien Gott, woat die een Profeet oppwakjen von medden mank die, von diene Breeda, eena soo aus mie, no am sell jie horchen. Un wada Varsch 18. Ekj woa ent een Profeet opprechten, mank äare Breeda, soo aus die. Soo, dit sajcht hee to Moses, Jesus woat sajen, soo aus Moses. Un woat miene Wieed en sien Mul nämen, un woa miene Wieed, soo Gott sajcht, ekj woa miene Wieed en sien Mul nämen, un hee saul aules to ent sajen, waut am befälen woat. Soo, dit sent Profezeiungen von Jesus, auf wiet ea Jesus kjeem. Jesaja Kapitel 9, Varsch 6. Wiels to ons es een Kjint jebuaren, to ons es een Sän jejäft, un de Harschoft licht opp siene Schullren. Opp siene Schulla. Un hee saul wundavoll, Rotjäwa, de majchtja Gott, de eewja bliewenda Voda, de Prinz von Fräd jenant woaren. Wada, wiet ea Jesus, sajcht Gott derch de Profeet Jesaja, sajcht Gott, daut hee woat een Rada schekjen, een Kjint jebuaren, un to ons es een Sän jejäft. De Harschoft licht opp siene Schulla, un hee saul wundavoll, Rotjäwa, majchtja Gott, de eewja bliewenda Voda, de Prinz von Fräd jenant woaren. Jesus es de eewja bliewenda Voda. Jesus es de majchtja Gott. Dit es sea jäajen waut de Jehowa Zeijen lieren, oba dit es Wuat Gottes. Ekj, de Herr, hab die, dit es noch eene Profezeiunk, ekj, de Herr, hab die en Jerajchtichkjeit jeroopen, un well diene Haunt hoolen, un well die bewoaren, un die fa een Bunt fa de Menschen, un fa een Licht fa de Heiden jäwen. Soo Gott profezeit, daut hee well sien Sän een Bunt fa de Menschen un fa een Licht fa de Heiden jäwen. En Oolt Testament, daut wia nich waut Nieet en Nieet Testament, daut Gott sikj no de Heiden dreien deed. En Oolt Testament wia daut profezeit, daut wie uk noch wudden een Rada kjrieen. Een Licht fa de Heiden, hee es ons Licht. Toom de Blinje äare Uagen optomoaken, toom de Jefangne ut däm Jefenkjnis to brinjen, un dee, waut en Diestanis sitten, ut däm Jefenkjnishus. Soo, dit sent Profezeiungen von Jesus. Jesaja Kapitel 11, Varsch 1. Un doa woat een Stock väakomen von Isai sien Staum. Isai, daut wia David sien Voda. Un von sien Staum woat doa een Stock väakomen. Un een Aust woat ut siene Wortel rutwausen. Soo, wada, doa wia profezeit, daut David sien Nokomen wudd fa emma opp dän Troon sennen. Un nu kjenn wie noch dolla seenen, daut dis Stock wudd väakomen von Isai sien Staum, un een Aust woat ut siene Wortel rutwausen. Soo, wan jie denkjen, daut daut gaunze Kjennichrikj en Israel, daut funk met Isai aun. Isai, dee haud Säns, een von de Säns wia David. Un David wort jewält aus de Kjennich. Un no David wia Salomo. Un es daut Kjennichs aula no David. Oba ut deeselwje Wortel saul een Aust rutkomen. Un daut es Jesus. Un soo, Jesus kjeem uk ut deeselwje Wortel. De Herr haft David een woaren Eed jeschwoaren un woat daut uk nich trigjnämen: Ekj woa eenen von diene Säns opp dän Troon saten. Soo, dit wort David jesajcht, daut hee wudd eenen von diene Säns opp dän Troon saten. Nu, daut wort uk dan erfelt met Salomo, oba daut es uk noch wada eene Profezeiunk von Jesus. Jesus es uk de nand am Sän von David, David sien Sän. Un daut wia, wan hee Nokomen wia von David. Un ekj säd to an: Wan junt daut goot es, dan talt mie doafäa ut, oba wan nich, dan hoolt daut. Un see talden mie 30 Salwastekja. Soo, daut wia eene Profezeiunk, daut dee wudden om Gott, daut de Menschen wudden Gott talen fa 30 Salwastekja wieet. Un daut es fa waut hee vekoft wort. Soogoa mien gooda Frint, en dän ekj Vetruen haud, dee mien Broot eet, kloacht opp mie met de Feet. Soo, daut wia eene Profezeiunk von Judas. Soogoa mien gooda Frint, en dän ekj Vetruen haud, dee mien Broot eet, kloacht opp mie met de Feet. Wäa emma mie sitt, spott äwa mie. See stäakjen äare Leppen rut un schedden met dän Kopp un sajen: Hee veleet sikj opp dän Harn, dan lot dän am nu halpen. Wiels de Har sien Lost opp am haft, dan lot am nu raden. Soo, sea interessaunt, daut dit waut passieet, es Jesus Christus hia, es hee emma wada säd: Hey, du vetrust je aun Gott, du kaust dise aundre raden, du rad die selfst. Du vetrust aun Gott, lot Gott die raden, komm vom Kjriez rauf. Soo es dee aum Spotten bie dän, un haud sikj jefreit doaraun, daut hee nu must lieden aum Kjriez. Daut wia de Wieed, haud wie aul en Psalm 22, Varsch 7. De gaunze Psalm, läs mol de gaunze Psalm 22 äwa. Daut es daut Leet von Jesus, waut Jesus derchjinkj aum Kjriez. Daut es sea väl wieet. See reeten äare Fräd opp no mie aus een rietnet, brellendet Leiw. Dan es dee doa aul noch ea see jekjriezicht wieren un Pilatus am loosloten, dee reeten siene Mul opp un brelden: Kjriezich am, kjriezich am, wajch met am. Ekj sie utjegoten aus Wota. Miene Knoakes sent aula ut mien Jelenkj, mien Hoat es en mie aus jeschmoltnet Wauss, medden mank de Doarms. Dit es waut Jesus, woo hee sikj feeld, aus hee doa aum Kjriez hunk. Jeschräwen, wiet ea daut passieed. De Huagen sent bie mie omhäa, un eene gottloose Baund es rundom mie. Dee haben mie derch de Henj un Feet jespekjt. Em Oolen Tastament jeschräwen. Soo waut Jesus deed en dise twee Dinja, es hee deed oppbuen met aul dee Dinja, waut en daut Oole Tastament aul wia jeschräwen, waut dee Rada wudd motten derchkomen. Toom daut dee wada wudden Hopninj finjen, daut dee wada wudden Hopninj haben. Wan daut aul jeschräwen em Oolen Tastament, un daut es krakjt soo passieet, dan woat daut hia uk noch krakjt soo passieren, aus daut jeschräwen wia. See deeden sikj miene Kjleeda aun un losten mien Äwarock ut. Daut hieet sikj soo aus een väajanjasche Bibelstund, oba daut denkj ekj nich. Wäajen väajanjach, dan wia wie em Nieen Tastament, wua Jesus jekjriezicht wia. Un hia rät wie wada dolla von Oolen Tastament, wua profezeit wia, wua Jesus wudd jekjriezicht woaren. Un doafäa woa ekj am mank de Groote talen. Hee woat met de Stoakje dän Jewenst toojedeelt kjrieen. Hee haft sien Läwen bat dän Doot hanjejäft un leet sikj met Sinda jlikj jetrocken woaren. Hee nemt väle äare Sinden auf un steit fa de Sinda en. Jesaja 53. Hee leet sikj met de Sinda jlikj jetrocken woaren. Hee nemt väle äare Sinden auf un steit fa de Sinda en. Hee stunt fa ons en, doa aum Kjriez. Doawäajen leeft mien Voda mie, wiels ekj mien Läwen lot un om daut ekj daut wada näm. Soo, daut es nu daut Niee Tastament. Kjeena nemt daut von mie, oba ekj lot daut ut mie selfst. Soo daut hee es nich bemott, daut hee saul sien Läwen jäwen fa ons. Hee deed daut ut sikj selfst. Ekj hab Macht, daut to loten, un ekj hab Macht, daut wada to nämen. Dit Jeboot hab ekj von mien Voda jekjräajen. Soo väl Städen en daut Wuat Gottes kjenn wie daut soo kloa seenen, daut Jesus Gott es. Un wan eena daut bloos well seenen, daut es aulawäajen. Soo, daut Wuat Gottes, daut sajcht gaunz kloa, daut Gott, stunt Jesus opp von dän Doot. Oba hia sajcht Jesus selfst: "Ekj hab de Macht, mien Läwen to jäwen, un ekj hab de Macht, daut trigj to nämen." Un hee deed daut, wiels Jesus es Gott. Jesus un de Voda, dee sent eent. Wada em Psalm: "Doawäajen sie ekj von Hoaten froo, un miene Tung rät met Freid, mien Kjarpa woat uk en Hopninj reien. Wiels du woascht miene Seel nich bie de Doodje loten, bie de Doodes loten, un woascht daut nich toloten, daut dien Heilja vekomen woat." Dit es een Troost, waut Jesus haud, es sien Kjriez wia. Een von de Troost, waut hee haud, een Deel von de Troost, waut hee haud, kjeem von daut Oole Tastament. Hee deed sikj selfst treesten, daut wia profezeit, daut wia em Oolen Tastament aul jeschräwen, daut du woascht miene Seel nich en de Hal loten, du woascht miene Seel nich bie de Doodje loten. Hee wist, daut hee must dree Doag un dree Nacht en daut Hoat von de Welt gonen, oba hee wist, daut et wia vesproaken, daut Gott nich wudd siene Seel en de Hal loten fa dree Doag un dree Nacht. Nich, nu, dree Doag un dree Nacht, jo. Mien Kjarpa woat daut nich, sorry. Un woascht daut nich toloten, daut dien Heilja vekomen woat. See haben worden jekjriezicht, haben worden en Grauf jelajcht, oba sien Kjarpa veful nich. Daut wia profezeit, daut nich wudd. Wiels krakjt soo aus Jona dree Doag un dree Nacht en de Walfesch sien Buck wia, soo woat de Menschensän dree Doag un dree Nacht en daut Hoat von de Ieed sennen. Soo, Jesus treest sikj selfst un waut profezeit wia, daut Gott am daut nich wudd loten. Un see nuaden doa, soo dee Jinja, waut doa jinjen met Jesus, wua see han jinjen, soo dee wieren de 12 Kilometa aum meisten jegonen. Un hee deed soo, aus wan hee wieda gonen wull, soo Jesus deed sikj soo, aus hee wieda gonen wull, oba see prachten am un säden: "Bliew bie ons, wiels daut es Owent jeworden, un de Dach haft sikj aul jelajcht." Un hee jinkj nenn un om bie an to bliewen. Soo, Jesus jinkj nenn, bie an to bliewen. Un daut passieed, aus hee met an aum Desch saut, neem hee daut Broot un säajend daut, un aus hee daut jebroaken haud, jeef hee an daut. Dan worden äare Uagen opjemoakt, un see kjanden am, un hee veschwunk ver an. Soo, hee kjeem nenn, säajend daut Broot, bruak daut, un jeef an daut, soo schwind aus hee daut deed, dan wisten see, dit es Jesus. Nu, oba dan wia hee wajch. Veschwunk hee. Wia hee wajch, wia hee nich mea doa. Un see säden eent toom aundren: "Brennt nich ons Hoat en ons, aus hee oppem Wajch met ons räd un aus hee ons Schreft opmuak?" Soo, brennt nich en ons Hoat, es dit Jesus? Wie wisten nich, daut Jesus wia. Oba aus wie oppem Wajch wieren un hee vetald ons von daut Oole Tastament, von Moses, von de Profeeten, von Saul. Un see stunden en deeselwje Stund opp un jinjen trigj no Jerusalem un fungen dee 11, vetalden an dee, dee met an wieren. Soo, dee vetalden to de 11 un dee, waut met an wieren. Un säden: "De Herr es werkjlich oppjestonen un haft sikj to Simon jewäsen." Un see vetalden, waut oppem Wajch passieet wia, un woo hee wia erkjant worden von an, en daut Broot bräakjen. Wäarent see oba doavon räden, stunt Jesus selfst en äare Medd un säd to an: "Fräd met junt." Soo, dee kjeemen soo froo trigj, wäajen dee hauden nu jeseenen, daut wia Jesus. Un dan docht ekj soo aun, brennt nich ons en Hoat, aus hee von daut Oole Tastament räd, hee räd von Moses, von de ieeschte fief Mosebieekja, wua et profezeit wort von Jesus. Hee räd von de Profeeten un von Saul. Soo vetald hee von de Dinja, waut am soo passieren. Un waut brennt ons nich en Hoat? Waut brennt doa? Daut Hop. Daut stemt je. Daut stemt je krakjt. Wia daut dee? Wia daut dee? Un dan werkjlich openboat Jesus sikj selfst un dan wia werkjlich dee jewast. See veschrunken un worden voll Forcht jefelt un meenden, see sagen een Jeist. Nu daut Jesus es nenjekomen, nu hauden see wada Angst, wiels see hauden een Jeist jeseenen. Un hee säd to an: Wuarom sent jie soo veschrocken? Un wuarom komen soone Jedanken en jun Hoat? Wuarom jleew jie, daut ekj sie een Jeist? Kjikjt no miene Henj un miene Feet, daut ekj dit selfst sie. Schieet mie aun un kjikjt, wiels een Jeist haft nich Fleesch un Knoakes, soo aus jie seenen, daut ekj hab. Jesus haud Fleesch un Knoakes. Haud nich Fleesch un Bloot, haud Fleesch un Knoakes. Daut es een Unjascheet, doa woa wie veleicht noch wieda nengonen. Oba Wuat Gottes, daut sajcht, wan wie ieescht oppstonen von dän Doot, dan woa wie uk sennen soo aus hee es. Breeda un Sestren, wie woaren Fleesch un Knoakes sennen. Wie woaren een Kjarpa haben, waut doa kaun gonen, waut doa kaun rannen, waut doa kaun schaufen. Wie woaren opp eene Welt läwen, opp eene niee Welt, wua wie kjennen schwamen, wie kjennen Been marschieren un aules woat opp ieescht sennen. Daut es nich, wie woaren nich Jeista woaren un dan irjentwua mank de Wolkjen emma fa Eewichkjeit sennen un nich weeten, waut wie doa doonen sellen. Denn Jesus selfst, no de Auferstehung, dee es jekjriezicht, es vom Grauf oppjestonen un hee es Fleesch un Knoakes. Un Wuat Gottes sajcht, daut wie sent soo aus de ieeschte Maun Adam, oba wie woaren sennen soo aus de tweede Maun Jesus. Soo, de ieeschte Maun wia irdisch, un de tweede Maun himmlisch. Oba de Rest, dee wieren noch kjarpalich. Johanes 20, Varsch 27. Dan sajcht hee to Thomas: Rieekj diene Henj häa un see miene Henj. Sorry, rieekj dienen Finja häa un see miene Henj, un rieekj diene Haunt häa un laj dee opp miene Sied. De Uasoak, wuarom Jesus dit to Thomas sajcht, es hee haud jesajcht: Ekj woa nich jleewen, daut hee es von de Doot oppjestonen, bat ekj miene Henj, mienen Finja hab en dän sien Loch en de Henj un miene Haunt hab dän siene Schlems en de Sied jestäakjt. Dan woa ekj jleewen, daut hee stunt werkjlich von de Doot opp. Un sie nich onjleewent, oba jleewent. Thomas auntwuad un säd to am: Mien Herr, mien Gott. Jesus säd to am: Wiels du mie jeseenen hast, Thomas, hast du jejleeft. Jlekjseelich sent dee, dee nich seenen un doch jleewen. Daut sent aul wie. Wie haben nich jeseenen, oba wan wie jleewen, dan haben wie een sea grooten Säajen. Dan sent wie jlekjseelich, wan wie jleewen un seenen. Wuat Gottes haft ons daut erkjläat, waut passieet es, un wie jleewen daut. Un aus dee daut säd, wees hee an de Henj un de Feet. Aus ekj dit läsen deed, tus, dan docht ekj aun, daut wie woaren aule niee Kjarpasch haben. Ekj hab Knoaken, waut mie schämt, daut ekj dee hab, eensje. Oba ekj jleew, wan ekj mienen nieen Kjarpa hab, miene Noawen woaren aule wajch sennen. Oba ekj jleew, ekj weet nich. Oba Jesus siene Noawen woaren fa emma sennen. Un de Uasoak, wuarom dee woaren fa emma sennen, es dan ons emma wada denkjen halpen, waut daut jekost haft, daut wie doa eewich läwen met am. Wiels see oba fa Fräd noch nich jleewden un sikj vewundaden, säd hee to an: Hab jie hia waut toom äten? Un see jeewen am een Stekj jebrodnet Fesch un fa eenen Honnigschief, soo een honeycomb, Honnigschief, I guess. Un soo, dan denkj ekj, wie woaren äten. Jesus es hia en sienen nieen Kjarpa un hee wull doa äten. Un hee neem daut un eet fa an. Toom an noch wiesen, ekj sie hia opp Ieed, ekj sie nich een Jeist, ekj sie hia en Fleesch un Knoakes. Hee oba säd to an: Dit sent de Wieed, dee ekj to junt räd, aus ekj noch bie junt wia, daut aules erfelt woaren mott, waut von mie jeschräwen es en Moses sien Jesaz un en de Profeeten un Psalmen. Soo, wan jie wellen weeten, wua daut aulawäajen von Jesus haft profezeit, daut es en Moses sien Jesaz, en de Profeeten uk en de Psalmen. En de Profeetenbreew, daut sent sea väl von dee. Sea väl von de Oole Testament Breew sent Profeetenbreew. Dan muak hee an daut Veständnis opp, de Schreft to vestonen. Dan muak Jesus an daut Veständnis opp, daut dee kunnen de Schreft vestonen. Nu opp eemol woat aules kloa, woo sea em Oolen Testament aul von dit jerät haft. Un hee säd to an: Soo steit jeschräwen, un soo must Christus lieden un aum dredden Dach von de Doodje oppstonen. Un en sienen Nomen saul jeprädicht woaren de Buße un de Sindenvejäwunk mank aule Velkja äwa, Aunfank von Jerusalem, jie oba sent Zeijen von dit. Soo, sien Nomen saul jeprädicht woaren. En sien Nomen saul jeprädicht woaren de Buße un Sindenvejäwunk. De Buße un Sindenvejäwunk. Un daut es nich Buße von Sind, daut es Buße von opp die selfst vetruen. Buße un vetruen daut diene Woakjen toolieten. Buße un vetruen daut du goot jenuach best. Ooda veleicht, wan du eemol goot jenuach best, dan sie ekj rajcht. Daut Buße es. Wie sellen Buße doonen von vetruen opp de Jesaz, von vetruen opp irjentwaut, waut doa es, waut wie jleewen, okay, wan ekj dit jedonen hab, hab ekj noch mea Hopninj, daut ekj jerat sie. Daut Buße von daut. Daut Buße von opp die selfst vetruen un vetruen opp Jesus Christus. Wan du best, es de Sindenvejäwunk. Mank aule Velkja, Aunfank, dee sent Aunfank von Jerusalem. Jie oba sent Zeijen von dit. Hee rät to de Jinja, oba hee rät uk to ons. De 11 Jinja jinjen dan no Galiläa opp dän Boajch, wua Jesus an bestalt haud. Un Jesus kjeem, räd met an un säd: Mie es aule Vollmacht jejäft em Himmel un opp de Ieed. Dan got nu han un moakt aule Velkja, moakt aule Velkja to Jinja un deept an en dän Nomen von dän Voda, von dän Sän un von dän Heiljen Jeist. Dise Nomes han kjeene Macht. Woo saul ekj daut sajen? Daut es de Gott, waut doa hinja de Nomes sent. Soo wuarom saj ekj, deept an en disen Nomen? En dän Nomen von dit doo wie fa dän Gott, waut Voda, Sän un Heilja Jeist toop es. Wie doonen von dän, wie deepen Menschen, wie han jejleeft dise gaunze Jeschicht. Wie jleewen nich bloos dän Voda, wie jleewen uk dän Sän un wie jleewen uk dän Heiljen Jeist. Waut meent daut? Daut sajcht hia en Jakobus Breef, daut de beese Fient selfst jleeft, daut hee Gott es. Un Satan, dee es de jratste fa Gott. Oba daut halpt am nich. Soo, daut es nich mau jleewen, daut doa een Gott es. Wie motten met gaunzem jleewen. Wie motten daut Gott schekjt sienen Sän, toom fa ons stoawen. Un wan wie werkjlich aun daut jleewen, dan kjrie wie dän Heiljen Jeist noch, toom een Zeichnis jäwen aun ons, daut wie Kjinja Gottes sent. Dit es daut Gaunze. Un bloos jleewen daut waut Jesus deed aum Kjriez es nich sea wichtich, ekj hab dän Jeist, daut es nich mea. Doa es kjeena, waut dän Jeist haft, wan dee nich werkjlich vetruen deit, daut Jesus sien Doot wia wichtich, om miene Sind vejäwen. Un soo, un uk de Gott, daut aule dree, daut mott aule dree sennen. Lieet an aules to hoolen, waut ekj junt befolen hab, un kjikj, ekj sie bie junt aule Dach bat aum Enj von dise Welttiet. Amen. To woonen hee sikj no sien Lieden met väle, soo dit es en Aposteljeschicht jeschräwen, wua Lukas, aus dee waut de Aposteljeschicht jeschräwen haft. Un hee haft hia benutzt daut Jesus bewiest sikj to siene Jinja un to väle, to woonen hee sikj no sien Lieden met väle Teakjens un läwendich, aus läwendich väajestalt haud. Soo, dit es waut hee jebrukt haft, om erkjlären, daut dit es soo Woarheit. Daut sent nich bloos een poa Stekj, waut to jleewen daut Jesus wia oppjestonen. Hee bewiest sikj to väle met Tieekjens un es een läwendja, aus läwendich väajestalt haud, wäarent hee derch 40 Doag von an jeseenen wort un räd met an äwa daut Rikj Gottes. Soo, no däm waut Jesus oppstunt von de Doot, wia hee noch 40 Doag met dee toop un lieed an. Un see wieren met am toop un hee eet met an, daut wia gaunz kloa, daut dis Jesus, waut jekjriezicht wia, dis Jesus, waut doot wia, hee läft. Un aus hee met an toop wia, befool hee an, nich von Jerusalem wajch to gonen, oba daut Vespräakjene vom Voda auftowachten, daut jie, säd hee, von mie jehieet haben. Soo, dee sullen en Jerusalem bliewen, wäajen de Voda haud an vesproaken un jie hauden von mie jehieet. Daut wia, dee sullen von dän Heiljen Jeist hieren. Aus see nu nopp jekomen wieren, fruagen see am un säden: Har, woascht du en dise Tiet Israel äa Kjennichrikj wada opprechten? Wuarom wia em Oolen Testament, wia, aus et profezeit, daut de Kjennichrikj woat trigjkomen no Israel? De Kjennichrikj woat trigjkomen no Israel, emma wada, de Jinja dochten emma wada, daut wudd meist aundasch passieren, aus et deed. Emma wada dochten dee, daut dee wudden jäajen de Reema fechten met Schwieet. Daut Jesus wudd äa Leida sennen. Un daut dee wudd komen un losmoaken von de Reema. Un hee wull uk, un hee well uk, un hee woat uk. Oba waut dee nich kunnen vestonen, es jlikj, wanea daut aula wudd passieren. Un sea väl sajen vondoag, jo, daut woat kjeena passieren, daut dee aule Jeistliche Jemeent, daut es nich soo. Wan daut soo wia, dan wudd Jesus aul foaken han jesajcht: Oh, jie vestonen de Schreft nich. Jie vestonen de Schreft nich, daut es nich een irdischa Kjennichrikj, daut es een jeistlichet. Daut es nich waut ekj hia saj, nich mol hia. De Froag dan, es daut nu en dise Tiet, daut du woascht Israel äa Kjennichrikj wada opprechten? Jesus sajcht nich to an, daut woat kjeena passieren. Hee sajcht to an, daut es nich fa junt, Tieden ooda Stunden to weeten, wanea de Voda en siene ieejne Macht jesat haft. Daut woat passieren. En de 1000 Joa Rikj, dan woat Jesus rejieren von Jerusalem met een Israel Staum. Daut woat passieren, krakjt soo aus daut Oole Tastament soo väl jeprofezeit haud. Un wäa dee Jesus nich aunnemt, es de Kjennich, wan de Juden selfst sikj am jäwen, dän Pilatus toom kjriezen, dan woat daut Himmelrikj trigjjehoolen fa an fa een Stoot. Oba jie woaren Krauft kjrieen, wan de Heilje Jeist opp junt jekomen es, un woaren miene Zeijen sennen, beides en Jerusalem un en gaunz Judäa un Samaria un bat daut Enj von de Ieed. Soo, dee Jinja Jrods han ons Niee Tastament jeschräwen. Dee, derch de Heilje Jeist, un dee sent nich derch äare Wieed, besonda Paulus haft sea jeschräwen derch de Heilje Jeist, un wie kjennen daut wieda vetalen, derch de Wieed, waut hee jesajcht haft. Un aus hee dit jesajcht haud, wort hee oppjehowen, wäarent see am sagen, un eene Wolkj neem am wajch ver äare Uagen. Un aus see stia nom Himmel kjikjten, aus hee nopp fua, kjikj, doa stunden twee Mana en witte Kjleeda bie an. Dee uk säden: Jie Mana von Galiläa, wuarom sto jie hia un kjikjen nopp nom Himmel? Dis Jesus, dee von junt wajch en dän Himmel oppjenomen es, woat jrod soo komen, aus jie am haben jeseenen noppfoaren nom Himmel. Krakjt soo aus dee noppfua nom Himmel, soo woat dee een Dach raufkomen vom Himmel. Dee fua nopp enne Wolkj un dee woat raufkomen enne Wolkj. Daut, en Openboarunk sajcht daut krakjt, daut dee kjemt trigj enne Wolkj. Dan kjieeden see trigj no Jerusalem von dän Boajch, dee Olivenboajch heet, dee dicht bie Jerusalem es, soo wiet auf aus een Sabbatwajch. Soo, dee jinjen trigj no Jerusalem. Dise aule bleewen eenstemmich em Jebäd un prachren met de Frues un Maria, Jesus siene Mutta, un met siene Breeda. Soo, doa kjeemen see nu toop un priesen Gott un bäden un luaden no dän Heiljen Jeist. Un daut es krakjt waut Jesus säd, see sullen Jerusalem gonen. Un doa sullen see wachten fa dän Heiljen Jeist. Dee wudden erfelt met Krauft. Un dan met daut Krauft sullen see dan daut Evangelium äwa de gaunze Welt vespreeden. Dit es daut Enj von de gaunze Jeschicht von Kapitel 16.